teira mange omoitongo nyamusi baba akirembereya nebe mechando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwaya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya teira mange omoitongo kakirembereria ankiomboke buya omoitongo kwaya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya teira mange omoitongo kakirembereria ankiomboke buya kuyegerera ko bono cha kuirana na to cha gokororera mabira taringa mondera mabira mukaya bono matina kina nyore nande nje bono tata tokoreiga nikare mangana mange nje asaye obore mugori borosi kubate nje ari mono ndo tinga mote mo ngire iga ekente kimo tuberere kiere obore mo rosi buja ngaya konyo ngayore koze ngai ngotoka wonye kororo mugondo uri kurugo atitu ngwarenga karugo atitu kobeke nari naye kwari kumusengo uratiga ngwaroje onye ndiori tato begete buja egwachi etoka tokore bitebe okatukora metobe eriga ogesukeri magura ari tare ngaimi wapima na kwimire na abade botukomboka so ari atwara kenyora matukonsi arafu ndiri kwanya kondora ngoenda mugondo gozukie meto tiniko manyake ronda ibe komanyande monto iskange okora ya obole muno bobe sana endo buyana bole muno bendeke no bole muno boragere bani ke bintu bisali ke no musubati no mobesano nya turi ko mubeka buja kaya tango tebiga mukaye ndugu yangu tango tebiga niko sigete pi mbasi keta na tata boniga no chirero rero mukaya ngeguri baganga ngoe gunde ndati na ya kodingiri warorire kokombwa yori ndusi janga tare para iga ntebono lyo na abuiru aliyo yari kuona abuli karakira omate gwakwa nyamangana abira naburi uri certificate gwateba naye kwa mutumete waretire igoro yo karatiga umukungu yera abengana rogo go engineer omaete na chaka ko sio muroyo mungo tara ko producer nkarengi ngana ro ora baise ko engineer kumbe no mukungu igo mutaete ko irobore moni iga chiro ko ngaine mutaete ko ni obore mo igande mo inje koruna ateretu
Koruchi sokoro chiane. Ore mumbu anyakoniwa. Igo ya ekwareta omokungu oyo. Ache gogotebia oni oboremo. Obo mutang'ani ano mwana omokogoti. Obo mutang'ani koni oboremo iga. Lakini gotemokane tata gwakiuso onero kondugera inche nacha ng'ang'anyora mokonyakongira mwangira iga inche ngosibichi suguli ng'anche mokogoti nyaboke bweka yani mwantemire nande moniga ndoche nande mwang'ere gotumeka mokaya bono tindo chinga inche ngwane yani motete bono mbechokora oli no morugi one nero kende kyonsi kiria gontebi inche tingo batinge kore Sorry asoko godana na ndisi kwale lakini asa Maria tango Nzako kumachuki ngo wande producer na yara ikaransilige kaga iga mesike nara ngori ya no metere aya minga sito smate gari ango chese metekete mate gari nara ikaransilige iga mesike nara musani ono nyombe tugojaga iga okoroku nyamusi tumeto sino mamaete nyamusi alinda nyamusi na nari kana muitere kina ikaransilige iga kakani na natali kono ale mteja ya tali mteja ngo soere hakuna kwa mokata likimu unaona raji ngo mwaka tali kwa mokuma tunaona kidali nyamusi yobateba nale matoya omo ale mukamukaya oyungo misire materaye aro mwenga tuiga omora nero yo ro tikuru naga mateti motinyo lingo tandere para nare ke para ana tare atani sio mokwa nyamusi bonale boye boye au meta na vaporta rondi 3 weeks iga che kura bore ya lete kaka na gonta ibon koruna tu kwani te yang matenje nje rusamo kwani ande kene yo na bora na igwete ndokita na chito roiga mbo wataka una kasega tuiga lakini ngete nga tayo sogo sasa nyumba turangonye monyore ana mki kimechando kiro tena aunque tiken tora kore ngete nga ane kari on kama poranga tajangena si boya na temere kwa kesi mienda lipimo ki aya to kumoya na bado kwenye kweli mtamanya kama mtaye yangena simsichanga kada siya iskali saka tata bono ase ng'encho napapimire nalore bengene mobwate gocha asende bono nimaete bono muna nache nabanyora koranga mwagamba motete mong'akere chiga bo iga mong'ire iga mang'ana abori mototo tikorosi ikina anyorire tokore iga ikaria mang'ana mange tiambwate gochirindikandwa lakini mukaya ndaite ngotebi onduguga ndaite ngotebi ndata nasika tikang'ende nonkoganyete mwagorogoro kaiga tiniko gotiga igo buno tage buno kagerete nonkoganyete mwago kaiga injuto gambe tosutorore ngige kwa baga Monsieur Rancho men weso Wasura ndawe ya na tebirega tora agenda gukiari tukumanya ikiarengerere antu kumanya nkio musubati ya mukorere nonya gwatera ngutete gocoka sai kara ira ngorake ndoganya tuye obuya ngwatera ibintu kane kwa bangi na tagete nsoke bono gekogera turochiba hakiresi abonta kirenso bono tingo jigoze ninje ntware tinza cyokuganya esinge nju nintakire monyoke nikari gutara bono ngenda gokora kara so nyumba uikaranze ang'enda ika 23 iga muicio ye nkorera aturia akuganya okorora turi gocha abagocoka agenda uchimuhaye erindo agenda osoka obuya mobwate gari tari gari chiabanya no gotini parari bwangora iki inde to agenda kore ne bidonda gocoka enda nyagitari bono iga timbwati besa nkoira nande nebire kogendie ga wahaku bono iga gari yao tari erera nande ngochikorigia omonto eida tomote bia togenda ri gose nanto chikorigia gari abantu igo bono ringi tata kuikira bumbia Omoitongo